Kang magtayo tangal daw, kang tati Diyos iti sa laklim tayo, amen. Nawaya kayo na magipagtakda kanya. Lord Jesus, yaman kami manan ako iti kolegi, yaman kami ako Diyos iti presensya. Idumdum mga bang-an, ako Diyos, manipod ka nagitikan katang, parigiti testimony ako Diyos. When ako bigdilin ni nga si Kaya, ako Diyos iti nagkapuan, iti aming nga nagimbang katagara kami. Yaman ang ako Diyos, ipalting, kinasirin, ito naman ng ganyak tataw, ako Diyos, tapno balinak, tuloy, ngagminestro, parigiti na kapatid na anak mo. Kahit sika lang ako Diyos, ipagtalakan mi, panginanaman mi, pagdibindaran mi, ako Diyos, iti amin. Kahit itinaiting aldaw, ako Diyos, at yaman kami unay, tinaramit kong aldaw, nagtimbag ko ako Diyos, agragsak kami tangal daw, kapo sa sikay, sa laklit niya ako Diyos, kaya ito ako, yaman ako, hindi panangaramat mo manan, kada kami ako Diyos, na magpadayaw kin ka, magpresyar kin ka, magbigbig, kada gini amin, ginaramin mo, inibiyag niya ako Diyos, ipinakawan mo ni Ipason mi, insalagan na kami ako Diyos, hindagan na kami, inaiwanan na kami, nagasa mi di sakit niya ako Diyos, winayawayaan na kami, insalagan na kami, inahon na kami, manipod itinutut iti Ipason, ako Diyos, ikinaimbag mo, kada kami, kat saan yung marukrukot, kaya ako Diyos, itinaitin mo ng gagundaway, kaya kinigaw mo na, hindi panakaamukin ka, ako Diyos, manipod ka na itisasong, kaya ako aktivintan kami lang kinka, kaya i-claim mi ako Diyos, hindi pa nakadupra, kaya i-persa, di Diablo, kaya Espiritu Santo kaya ako Diyos, pagkalinalit ka na kami, when ako aramatan ng kadi, kasi di pa nakabaling na nagkapuking ka, kaputawan ka niya, nudigat amin kinka, upang ako Diyos, hindi amin nga tayo kinatanong, in Jesus' name, kaya natin na. Amen. Mabalin kayo nagtagaw? Praise the Lord, hallelujah. Kaya madating tayo,okratin nyo, i-delete ko iti Proverbs chapter 25, verse 28. Kaya na yung Proverbs chapter 25, verse 28, He that hath no rule over his spirit is like a city that is broken down and without walls. So, iti saan nga mangituray espiritu na kas iti syudad ang nadadaan kay awan bakod na. So, di pag inadalang tayo tatak may papan iturayam iti espiritu. So, adaan ka iti panunod, adaan ka iti ugali, kaya adaan ka iti rigna. Kaya adaan ka iti desisyon, nuwan niya iti pangibusbusam iti oras no. Kaya nuwan niya iti buy-buyaran, kaya nuwan niya iti dendenggan, kaya iso na tayo iti-register iti panunod mo, kaya iso iti umunag iti espiritu. So, nuwan niya iti buy-buyaran, kaya nuwan niya iti dendenggan, kaya iso iti mangituray iti espiritu. Iti rason no ampay nga adda dagiti takataw nga naglaka nga maupay, naglaka nga madanagan, naglaka nga masurot, kaya gaputa palpalubusan da amin maumunag kadakwala. At dengeg da iti balita nga agmalmada, makipulapol kay makipanganda kadagiti tattao nga ang sakit. Di problema ket saan da nga inturayan iti mauna nga espiritu da. So agan nagka doan niya iti palubusan maumunag ka. Saan mo ang mabalin nga lapadan no anya iti umay, nga mabalin mo nga lapadan no anya iti umunag dita espiritu. At dahil ka iti decision, nga dahil ka iti kalintigan nga decide no anya iti palubusan nga umunag ka. So kasapulan nga daytoy nga espiritu tayo, daytoy nga espiritu, so kasapulan nga dayta nga espiritu ket mapno iti pamati, mapno iti panagdayaw, mapno iti inanama, ken mapno iti baligi. So, dito yung espiritu tayo, inton mapno, kadagiti mapuna nga pamati, mapno iti mapuna nga baligi, di damatan nga agbana nga napintas, iti masakbayan, iti biyak tayo. So, at daking ka iti desisyon, agad nagka, no anya iti palubusan nga umunag ka. Saan mo nga kaya nga lapadan, no anya iti aramidan iti tao, saan mo nga kaya nga iturayan, no anya iti kayakta nga aramidan, saan mo nga kaya nga iturayan, nga saan da nga umaman, saan da nga garamid iti dabas, nga kaya mo nga iturayan, no anya iti umunag iti espiritu. Kaya mo iturayan iti panunod mo, kaya mo iturayan iti ugali, kaya mo iturayan iti rignam. Iti libro iti Proverbs, gunana, iti 25 verse 28, a man that doesn't rule his own spirit is like a city that is broken down and without walls. So iti tao nga saan na nga iturayan, iti espiritu na, kas iti syudad nga nadadaan, kinawan bakod na. Iti apanawen, iti bakod, kat isu iti salaknib, iti syudad. No iti bakod kat nadadaan, di tamatan nga makastrep iti siya sinuman.
dagiti kabusor ket agawan da iti syudad. So kastamat no saan mo nga estimaran iti alat iti espiritu. No saan mo nga iturayan iti espiritu. Gitamatan nga dagiti narugit nga banat ket umunod ken nga. Umay dagiti poison iti mauna nga panunod mo. Inton awan iti anak mo, imbis nga talad ka iti Diyos, nga dahi tinapulap iti imana, panagdanag, umay ken ka. Umunod iti mauna nga espiritu. Inton agda ikinang padatos ken ka, imbis nga bayam nga iti Diyos, iti kinkukway iti pamalas, imbis nga bayam nga iti Diyos ti mangilaban ken ka, panagpungtot ket palubusan nga umunod ken ka. Saan ka nga makatutulog nga panunod, no anya iti pagalaang para ti pakasapsapulam, imbis nga titendar ka iti Diyos, nga iso ti pagkapkapuan iti kasapulam, stress ket umunod ken ka. Agbibyag ka nga defensive. Kaya mo nga ipakita nga sikat at masaya nga tao. Kaputa da nagkita tao nga ekta nga guyudan ni pakuba kaya nakakitangmed. Imbis nga bayang nga iti Diyos latan iti bahala ka nagkita bayang latan isulat ti mangilaban ken ka palubusan iti pungtot nga umunod ken ka. Kaya mo ipakita ka nagkita tao nga sikat at masaya kung among dahil takot pa ng sayang iti puras ka nagkita dahito'y napintas nga lang iti Diyos ken ka. Panang sayang lang iti napatag na oras ka nagkita awan kay iskan na banat. So saan mo ka sa kulang nga ti tao, ket anamuhan na ka? Iti Diyos ket nagpasnaan ngayon na namuhan. Uray pa iti dahil nga kakamitan tayo, saan nga kasapulan nga itanong na tayo iti tao, saan tayo nga kasapulan nga program na tayo iti tao, kaputa ti Diyos iti audience tayo, iti amin nga ramitan tayo, ang padayo kini Apo Diyos, uray na tayo lang, uray na sa sitang iti bilang tayo, iti audience tayo iti kini Apo Diyos, para karagsakan iti Diyos nga ramitan tayo. So nga saan tayo nga kasapulan nga parigan na magipakita ka rin iti tao na tayo kasayaan, nung di ipakita tayo ng kini Apo Diyos, kaputa isunat at inaprobaran na tayo. So saan tayo nga kasapulan, hindi aprobado ni tao, gapot at Diyos na pinaprobaran natin. So kastay, aramitan tayo, aladan tayo, iti mapuna ng espiritu tayo, iturayan tayo, iti espiritu tayo. Saan tayo na ipalubos, dagiti negatibo, dagiti rugit, nga umunag, iti espiritu. Laglagi pa ang daking katikalintigan, nga decide, nga dyan ipalubusan, nga umunag, iti mapuna ng espiritu. So iti oras mo, kahit napatan, iti masakbayan, kahit importante. So saan nga positibo? Doon saan nga na ibang kadamat, saan mo ay palubos nga umunag ka? Saan mo kaya nga kontrolan iti tiro marubong? Ngayon kaya nga kontrolan iti espiritu. So agandang ka, no niya tibuybuyaang, no niya itilinggangang, kapot ay suleta, ika-register iti panunod mo. Umunag iti espiritu. Lagyan kita nyo, dahil ti mata tayo, kaya ti lapayag tayo, kaya ti sulay ito itiruangan iti espiritu tayo. Dito ay nga umunag. Dahil iti positibo, kaya negatibo. Dahil iti mata, kaya iti lapayag, kaya iso iti mang-receive, kada iti informasyon, iti aglaw-law. Kaya ito nakafocus ka, nakanganayon, kada iti dagas na damat, iso dahil ka iti, umunag iti espiritu, kaya agbalin na dagas, iti intiro, nga biyago. Mayat iti agdunod, iti balita, no niya iti paspasama, iti aglaw-law. Ngayon, saan mo mga ipalubos na agbabad ka kada kita? Saan mo ipalubos na isudang kalinag kada kita? Saan mo ipalubos na timatangkad, nakafocus, kada iti nailalasag, uno na iti nailubungan naman, balang, gaputa isuday iti rubo, dati mata tayo, automatic na register, so anya iti kitangin, dengdenggan, kaya isuday tati agari, dito espiritu. So, kuna ti Diyos, iturayam iti espiritu, babaan iti pananganad mo, iti mata, pananganad mo, iti makuna nga dengdeng ka. Una ni Apo Isus, Matthew chapter 6 verse 23, no iti matam ket dagas, iti intiro nga biyag mo, ket agbalin nga dagas. So ano niya iti kitaan, ket no negatibo, agbalin nga negatibo, iti intiro nga biyag mo. Ket wanya iti dengdenggan, ket no nakababad ka, kada iti dagas nga dagat, agbanag nga dagas, iti intiro nga biyag mo. Mabalin nga po ng green-minded kayo kami, kita at lahat at dito, isulang ba't nagigitilim dito, ngayon saan mo nga iso na dito, ipapatungpang mo itibiyag ko, ngayon, kuna na iso naman, saan nga mabalin nga, saklot kay tibod kang, asaan ka, nga maurang, so naasda ka ditan, iso na itan, iti mang ituray, iti mapuna nga espiritu, so ano dyan, saan mo ay kan, iti lugar, iti mapuna nga sa iro, so panunutan lahat, nagiti ko na imbag, adamat, kuna na Apostol Pablo, iti Philippians, chapter 4, verse 8, na no, adanyaman na naimbag, adanyaman na napudno, nadalaw, nadalos, makayayo, kaya naimbag iti damag na panpanunutan nyo dagiton. So, panpanunutan, dagiti na imbag nga damag, iso iti makuna nga ag-registered iti
panunot mo. Dahil tayo na imbag na damag, ito lang talinaadkin ka, umaikin ka, iti positibo nga panunot, may maamuam, dahil iti na imbag na damag, kagapumanin ko, iti sa uwi ti Diyos, nga sika, iti pagayatan iti Diyos kin ka, magasan ka, iti pagayatan iti Diyos kin ka, may salakan ka, iti pagayatan iti Diyos kin ka, natintas iti pagbanagan, iti masakbayan, iti tiyan mo, iti pagayatan iti Diyos kin ka, adalatan, iti anak mo, iti dapulam, iti ima na, iti pagayatan iti Diyos kin ka, iti sabot na, iti amin, nakasapulam, saan ka nga madanagan, kung di ka italagmanan iti Diyos, ang dibentan magigwanan. So kita iti na imbag na damag, na masapol nga iso iti paunag mo, dito espiritu. Amo yung makapsat iti dakas nga damag, kat napapantak nga grakurak nga iti na imbag na damag. Kas kaya dito yung panangan, tatang nga panangan. Hindi impadamag da nga dito yung coronavirus kat nakapatay. Nagpaspas dito yung nakaslang ako yung nagpasit na sinilmutan na tintiro nga bantay na pagdarikmak. Itintiro nga lubong, kat imay na ito nga damag. Kat uray pa ay iti mga iklay, may sulat at kristyano, imay kadapwa na iti panagpanay. Sanda nga nakafocus, iti makunangan na imbag nga damag, nga una iti Diyos, dagiti buhok kat nabilang damin, kat nakunat na saan nga matnag, iti uray may sakot saan nga matnag. Unang pasit ket din, iti pamaka, apay nga matanagan kayo, no umay, dagito yung nga pakabuliburan, saan mo nga mabalin nga lapadan, dagita nga pakabuliburan, ngayon mabalin mo, nga lapadan, no umunag, dito espiritu. Saan mo nga mabalin nga lapadan, ti tao nga garamit ti datos, ngayon mabalin mo, nga lapadan iti datos, nga umunag, iti panunot mo, umunag, iti makunas pagdating kahit alintugan nga mangituray iti panunod mo, mangituray tugalin, mangituray iti rignam. So na ni Apostol Pablo, iti ilaan panubusan nga munagkin ka, ket dagiti positibo nga damag. Ket amoyo, dagitoy nga negatibo nga damag, ket iso iti mangdadaal, ket mangpuison, iti kaadwang. Iti na ipadamag, iti mga coronavirus, iti hindi mga lubong nakaat-ado, dagiti nagdanag, nagkatado, dagiti kas dalawa niya nagpanik, di na namuno niya, aramitin na mabutong gabayan na rumar, imbis nga agtalag da iti Diyos, nga iso na iti mga isabat iti amin nga masakunan tayo, agtalag da ko iti Diyos, nga agtalag iti dakula iti ima na, nga awan iti makasagit ka na tayo. Kas tamot dahil iti daan nga tulad. Itin po ni Moses dahil ito sa iyo mapanag Espanya, iti makulang nga promise land, tanbasan niya kariti Diyos nga kukwana na itang nataga. Iti sinmang kalpasan iti upat nga pulo nga aldaw, sinmang upat dagiti sa nga pulo nga Espanya, kat ipadamag da iti negatibo nga damag, ipadamag da iti dakas nga damag, kapunada, awan mo sa nagkantamaan, di ko lagi dyan, nagkatakto na nga tatapas natin na matulun iti imatang dahat, yung nga mabaling nga maala na itang daga. So, dahil nga damag, kat nagpaspas na nagrakura, nga iso iti ng poison, iti 2 milyon na tattao, ket kaputay palubos na ita nga dakas na damag, na inmunag iti espiritu na, iso na iti nagpanagan iti biyagda, ket nagbanag lang at garod, nga nagkatang-katang da, iti upat nga pulo nga tawen, ijanit-an. So, iti ba't sinmangibat da iti duwa, nga nakaggan iti positibo nga damag, inbagada, when nagpaiso na iti tattao, iti nagdagapkal da, ngayon amo tayo nga ti Diyos, ket dakdakal, so ito kaw tayo iti ragot, at ti Diyos iti saraknip tayo, dahil tangadamag kat saan nga nagrakura, saan da nga impastrak iti magunang nga panunod da, saan da impastrak iti espiritu da, iso nga nangaba, iti magunang nga datas nga damag kadakwada, kat saan da lakat garod nga nakastrak, iti magunang nga promise lang. Yan kinag-imbag nga damag, dahil ito'y nga nangipaunag, iti positibo nga damag, nga dakdakat iti Diyos, kat ikukaw na iti rago, gapot iti Diyos, iti saranib da, nga saan da nga makaptani, iti nga mga sakit, saan da nga saan nga rita masakit, iti mga dadamag ka, gapot iti Diyos, kat saan nga ipalubos nga matay ka, no saan mo pa'y nga panaman. Kat mo, aksitaran mo nga positibo nga damag, awan di pagdanaga, kat da Diyos wa kinikalit nga nakaluggan iti positibo nga damag, isuda iti nakastrak, iti iti Diyos nga daga, nga pagay ayusan, iti gatas kendera. So, ada tayo, iti makunang nga positibo nga damag, at talilaat iti makunang nga espiritu tayo, so kapunang nga yun ay unay na Apostol Pablo, na natanyaman nga na ibang iti damag na nakuna tayo makayayo, dagita iti panpanutin nyo, tapos saan nga pulos nga may kanit igundaway, iti negatibo nga damag, na sumurag kada tayo. So, ada tayo kapsat, iti decision, ada tayo iti kanintigan nga design, no anya iti palubusan tayo, nga umunag, dito espiritu tayo. Katlag na di ba, dahil di matamu, kaya di napayag mo, kaya isulita, iti ruangan, iti espiritu. Kuna niya ako, Isus nga nung di matamu dakas, iti tiro nga biyag mo, kaya dakas. Nung tinundagam, kaya puro dakas, iti tiro nga biyag mo, kaya agbalin nga dakas. So nga, focus tayo, ganang nangruna, iti na imbag nga damag. Wala pa iso, dakas, dahil di nga paspasama, iti na iti nga lubong, dahil nga pandimikit ka.
permi nga nakadagdakasin, iti papaay na, ngayon, ang mo tayo, nga iti Diyos, kat nabilbilan, nga may yan, yaman nga trahedya umay, kat awan iti mabalin na makadadaan, kada tayo, kaputa, iti Diyos, iti salanit tayo, adda tayo, iti tapula, iti ima, iti Diyos. Isuma, i-practice tayo, ganang kanayon, nga adda iti sidong, iti apo, kaputa, iti sidong, iti apo, adda nga ang kanayon, iti protection. Adda iti baligi, adda iti waya-waya, adda iti rago, adda iti ilumdum nga ragsak, may papaay iti Diyos, kaya ipapakita na, iti adupay nga pabor, nga sa tayo pahay nga nakita, kaputa ko na di ako, iti dalan, iti nalintag, iti dalan, iti agtalan, iti Diyos, kaya lumawag nga lumawag, sumayaat nga sumayaat, pumintas nga pumintas, iti pagbanagan, iti biyak niyo. Laglagipan, iti Diyos, inikan na pati pa nakabalin, nga mangituray, iti espiritum. At dakin ka di pa nakabalin, nga mangituray, iti espiritum. Kuna na iti Revelation chapter 5, nga gapu iti dalan ni Kristo nga nagayo si Jebros, kaya nagbalin tayo na ari, kaya papadi iti Diyos, nga agturay iti biyak. So itong dagiti negatibo nga banag katumay, laglagipan, nga sika iti agturay. Adaan ka ti kalindugan nga decide, nga niya ti palubusang nga umunod ken ka. So ang talinaulap ka di ang nagpungtot, ang talinaulap ka di nga sakit, ang talinaulap ka di tinay nga tao nga kanayon nga magpaspasakit ka niya, ang talinaulap ka di nga managbain. So ang naging ka, iti desisyon nga ang-decide, no anya iti palubusang, nga umunag yung, at kating kalintikan, palubusang, nga umunag, iti bakuna nga espiritum. So, nag-imagadamat, kat iti Diyos, intod na kada tayo, iti pa nakabalin. Inagbalin na tayo, nga ari, nga agturay, iti biyak tayo. Inikan na ka, iti pa nakabalin, inikan na ka ti Diyos, iti turay, na mangituray, iti biyak mo. So, ikabusor kat kayat na nga agawan, iti sao ti Diyos nga datin ka, kayat na nga paawalan, iti rigtam, lagserbi, at datin ka, iti turay, iturayam, iti biyak mo. Saan nga sikal, pagayatan iti kabusor, saan nga sikal, pagayatan iti balik, iti masurot, nudigat iti pagayatan iti Diyos, iti masurot kanya. Ako Diyos, agyaman na kiti waya-waya, nga intan mo. So, anyaman iti mapaspasama kiti lugong, wala pa iso. Kaya importante, wag nga maamuan tayo na yan, mapaspasama kiti lugong. Ngayon, saan tayo magbabad? Saan tayo magbabad ka kita? Saan tayo umamnamo? Ngayon, so, nagkita iti, mandadaan ka na tayo. Unay iti ako, unay pa itong panahon iti bisin, at dan tunatay iti manay nga taon mo. Una na iti kaman niya, iti tinumiyak, kasamuman nga bumagsak, kung saan na ito ako, iti pagkapuan, iti kasapulan tayo, iti Diyos, iti pagkapuan, iti kasapulan tayo. So, awan iti rebel nga pagdanagan tayo. Kaputa, nagdangag ka, kadag iti damdaman, kadag iti lang aldaw, nakaat-ado, kadag iti negatibo, no kasalo kadapas, dahil nga pandemic, ada iti panag-aapa, nagsisina, kaya makunang dagiti linabasag nga ragragsak. No malubusang dagitang umunag kin ka, ket iso ti mang poison iti panunod mo, ken mang agaw iti addakin ka arago. So adda iti rago nga ito diti Diyos kin ka, nga mabalin nga maawan daytoy, ket kumaikin ka ti panagdanag, no palubusang dagiti negatibo nga damag. Mano kada kayo iti mabutang iti virus? Awan ka na tayo iti mabutang iti virus, kaputa ti Diyos, kat nabilbilag, gamitin na ita nga virus. Hana ngay palubos, iti anyaman nga mabalin nga mangdadaal ka na tayo. Kat saan na ngay palubos, namatay tayo, no saan tayo pa yung panahon. Wala pa isang matay tayo. Amin, kaputa ko na tibig ka, iti Hebrew chapter 9, verse 27, nga itawag at matay, dahil nga matay, it is appointed unto man once to die. Ngayon, saan ka namatay, no saan mo pa nga panahon? So, agtalag tayo lang, iniapo Diyos. Gaputa, dati iti dakula, pinigima na, isunat yung mga isabot, iti amin na kasapulan tayo, saan mo ngay palubos, dahil iti negatibo nga dapat. So, inikan na kayo niya ako Diyos, iti free will, moral agent, waya-waya, magpili, itanan na kahit mga kapanan, kanigil ko, kanawano, na ilan puno tinalawa, inikan na kahit ipanakabalin, nag-decide, iti biyak mo, iti palubusang masobrang, iti espiritum, at naging kahit ipanunod, intendagin kakituray, na mangituray, iti riknang, magituray, iti ugali. So, ulang ako Diyos at yaman na, ay nikanak ti panakabalin nga mangituray, nga saan nga umunag dagita nga negatibo nga damagan. So, nanya inindindyan, kahit isunay ta, iti mang poison, iti panunod mo. So, nanya tinanggap mo mali,
i-cut off mo nga dagos nita, nga dati padamakin ka, kasi mo di magpagalikin ka, automatic nga i-cut off mo nita, kung saan pa yung umunag, iti panunod mo. Gaputain ton, ipalubos mo umunag nita, imbis nga bayang nga iti Diyos, iti kingkupati pamalas, imbis nga bayang nga iti Diyos, mangilaban kin ka, no kalubusan mo, nagiti tabag nga dagas, umaikin ka, iti panagpunto, umunag kin ka, iti panagpunto, kaya mo may pakita, nga sikat na sayaat nga tao, kaya mo may panaglag, nga sikat at awan baso mo, ngayon dagita kakapsat, panang sayang lang, iti napatid nga oras, kadagiti awan kayo iskan na mabanag, gaputasan mo nga kasapulan na ipakita, iti tao, nga sikat na sayaat nga tao, ipakita mo iti Diyos, nga sikat na sayaat nga tao, kaya isulat imang tagking ka, iti panakabalin nga na sayaat, kaya dagiti tao, makita lalata, when pudlugayan, nga na ito'y katanda isuna, iti ima, iti Diyos. So ipakita tayo, at balin tayo masilaw kinasin, aklunan tayo iti madamat, Sangpas na indiklara ni Apo Isus, indiklara ni Apo Isus, kadagiti adalan, indiklara na kadakwada, dito, dito, pinili ni Apo Isus, isu dapat mangala, pagsingsingir iti buwis, kaya na makuna nga, nababala lang, iti makuna nga panangkikita, dagiti tatawa kadakwada. Ngayon kinita ni Apo Isus, isu dapat muna nga, indiklara, ngagbalin kayo masilaw, kinasin di bilugo. Amoy di na pasama? Inapalun dagiti apostol dayta nga indeclare iti Apo, dayta nga sawi iti Apo, ket isu iti day parangarang iti diagna. Katingga na tatta 2,000 nga tawen na iti napalabas silaw kin asin na pailaeng kada tayo. So enton aklunan tayo iti naimbag nga damat nga nagapumanikod iti sa iti Dios kun iti Dios sika ket dumdumot nga anak ko. Sika ket ko nga kadkadwa kanto iti ulos ti panagbiag ko. Ano ni Apo Isus umayak tumanen saan punto nga ipapagkalay dagiti basol mo, lipatat dagiti basol mo, ket alaen ka, ikuyog ka kanya ket no sa dinutayan ko adda kadtuman ijay. Nga, adda lang iti kondisyon saan mo lang may paglubos iti negatibo mo umuna dita espiritum. So, iti kadadalan tayo, importante na iti kakapsat, gabong once nga palubusan dagiti negatibo nga dapat, dagiti damas nga damat, dagiti nailubungan ka para nag-register kin ka, ket isulay ka iti mang poison iti intiro nga biyag mo, ket dito yan, nga addamat iti kalintegan iti kabusor, nga mangrapsot kin ka, nga mangyapan iti teritoryo na. Ket mo inton adda ka iti mauna nga teritoryo iti kabusor, puro pa nagpalit kung dadaking ka, dalag basit ang dalag ka, awan lang basit di anak mo, madandanagan ka, imbis ko mga talag ka, agday ni Diyos iti dakulap, iti ima na, panagdanag, panag-stress, kat umunagkin ka, awan lang basit, at dating ka, iti panagpalit, kapo, taing palubos mo na iti poison, umunagkin ka, iti kabusor, kat dati ka, iti ka lang tinaging, baka damag, palpalagipan na tayo, ni Apo Diyos na lang ngayon, inikan na tayo, iti panakabalin, nga mangituray, di espiritu tayo, tapno saan tayo, napalubusan, dagiti dakas nga damat nga umunag ka na tayo. So agan nagka, nuan niya iti buy-buyaan, ken dengdenggang. Dagita ka di mang pakikir ken ka, ken mang tutkin ka iti namnama, wano mangitangad ken ka, mang stress ken ka, ken mang kaumat ken ka. Dagita ka saan nakasakulan iti espiritu. Tiyag kat narigatan. Saan mo manan nga inayon, dagiti negatibo nga banag, nga mang parigat nga karo ken ka. Umanayan iti problema mo iti ng tao. Saan mo manan nga problema iti problema iti ng mga tao. Umanayan. So, handa yun na ipakita, no anyaman iti kahit yung ipakita, at talag tayo lang gini Apo Diyos, biyang iti Diyos, hanun nga biyangan iti saan mo biyang, ipabiyang mo iti Diyos, kaputa saan mo nga kaya masurbaran iti problema, iti Diyos lang, iti mabalin nga masurbaran iti problema, saan mo nga kaya agasan iti sakit mo, iti Diyos lang, iti makaagas iti sakit mo. So, iti dahil ikaw daw, agyaman na Apo Diyos, inaramit mo, nagtimbag agar sa kapagtangal daw, agyaman na Apo Diyos, pati nagtimbag kayo ma'am, iso iti mangidalan kanya, kat agyaman na kayo ikanak iti turay, tinagbalin na ari, nga mangituray iti biyak mo, so, at tadi kalintegak nga mangituray, iti dahil nga biyak mo, saan ko nga palubusan, dagiti poison nga umunag dito espiritu na iso iti mangdadaan iti biyak ko. Amo iti gilit, saan mo nga kaya nga lapudan nga tayab iti ngakon iti ulo. Uray no tayab nga tayab dahil nga bilit iti ngakon iti ulo, kat saan mo nga kaya nga lapudan. Ngam mabanagamit iti umok na iti ulo, kat addating kahit di pa nakabalin, nga manglakpat, adda di pa nakabalin ka, nga mangkit ka. So kastamat, iti tao, saan mo nga mabalin nga iturayan, iti tao mga agaramit iti limbag, saan mo mabalin nga iturayan, iti tao nga iti kahit nga ramitin, saan mo nga mabalin nga lapudan, iti tao nga umaman, nga mabalin mo nga lapudan. No anya iti poison nga umunag ken ka. So addakin ka iti makuna nga turay. So mabalin namin ang ragsak.
Iti inandaw iti biyag mo, anyaman iti papaspasama, puri man tayo datas karamido lagi ka, lumawatan na iti nga prinsipyo, nga saan mo nga biyang, saan mo nga biyang, anyaman iti intutiyuskin ka, nga iturayan, isulang iti iturayan, kaya saan mo nga kaya nga iturayan, italag mo amin iti Diyos, kaputan, intut lang iti Diyos ka nga iturayan, kaya dahil to'y biyag mo, nga saan mo nga pastragan, dagiti negatibo nga anak. Iti libro iti Psalms chapter 59, ni David kat kinangkamat ni King Saul, kat napanaglandamang iti disyerto. Naibag iti naramid na ni Saul, nga ni Saul kat agimon, saan na ang matlon nga dagiti tattao, kat ramrambakan ta ni David anang nangruna, nga isuna. Kuna ni David, awan ni tinaramid ko mamadi, nga dapas matikaramid na kanya. Dahil pag itinaramid ko, yung maapay nga kastoy, taramid na kanya. Rinigan ko kay Suda, sinabuta kay Suda, maapay nga dapas taramid na kanya. So, imay ipanagtanag kay Buwana. Nga may tikatangaan, itirigat ko na Apo Diyos, at kanta, may papan, iti panakabalin mo. Ipukaw mo, itirag mo, iti nagsapa, tasika, iti salakit ko. Amen. So, ni David, kat naawatan na rin yung prinsipyo, nga saan na nga kaya nga iturayan ni Saul, asaan nga agimon ketwana. Saan na nga kaya abaliwan no anya iti panunot dagiti kabusor ngem kaya na nga iturayan iti espiritu na. Saan na nga ipalubos mo munod ketwana iti panagdanag, panagbutang, panakaupay, panagpanik. Saan na nga ipalubos dagiti poison nga umunod ketwana. Iti ugali na ket agtalinaedak iti natal nga panunot. Ragkag sa aktatangal daw. Saan ko nga ipalubos dagiti poison nga umunod kanya. Agtalinaedak iti kalmado nga rin na. So, Apo Diyos, ilaydayaw ka. Uray mo dapas iti naramid na kanya. Ipukaw po itirag po. Uray no anya iti mapaspasamak. So saan mo nga kaya nga iturayan iti espiritu ti tao? Saan mo nga kaya nga iturayan iti tao? Agaramid tinimbag nga kaya nga iturayan iti espiritu. So at daging ka iti desisyon kapsat kin ganyan. Laglagi pa iti Diyos pinagbalin na ka nga ay. Kaputi dara ni Kristo. Tinikan na kan di pa nakabalin. Nga mangituray iti biyago. Kung isumot kami, iraramid na kanya. Kung isumot kami, ikunpunan na kanya. Kung anong rin niya, taramid na iti tao. Saan mo mabaling nga pasagdingan mo niya, taramid na iti tao. Saan mo nga mabaling nga kontrolan mo niya, di ba pasama. Nga madakin ka di pa nakabalin. Nga mang kontrol iti biyago mo. Amen? Yes. Iti libro iti Exodus chapter 14 verse 14 manana dito ay the Lord shall fight for you and you shall hold your peace. So ti Diyos kat ilaban na ka. So agtalinod ka iti natal na nga panunod, agtalinod ka iti kalmado nga rin na tati Diyos ilaban na ka. Mabalin nga saan na may parbeng iti mapaspasama kin at pinagaramid kin ka iti mali at sagsagaba ka iti sakit napukawan ka dayayatan iti biyak mabalin nga kapoy ka maupay ka ngayon saan mo nga kaya nga kontrolen mo anya iti mapasama saan mo nga kaya apapanawin dagita kasi man iti kasayatan naramidan kasi David umunod ka iti pamati ket unang istimaran iti alat iti espiritu. Saan ko ngay palubos dagiti poison nga umunod kanya. Agkanta iti pamadayaw may papan iti ako. Agkanta iti makuna nga pamadayaw kini Apo Dios nga kanayon agyaman na kini Apo Dios nga kanayon iti biag ko ipukaw ko nga kanayon iti ragko iti nagsapa kapong tati Dios iti salakmig ko. So, iti Diyos ti patayawa, anyaman iti mapaspasama. Dahil iti kasayatan nga raminan tayo, nga saan nga makaunag dagiti poison, kanayon tayo may kanta, may papan iti panakabalin iti Diyos. Nga iti Diyos adda iti itod nga ngaran ko pala tayo, saan lang naman sa ngaran ko, nudigat kan kanayon ngaran ko, kat mapagpalidyan tayo, amin nga ba naglakit di, iturayan tayo espiritu. Saan mo ay palubos nga iti kabuso, kat takawan da, iti ragko nga dakin ka. Anyaman iti raminan da, saan nga isuday ta iti rason nga maawan iti ragsak mo tatangal daw. Saan nga isuday ta iti rason nga sikat at konsumisyon daw. Kung makakakonsumisyon, magdamig nga kanahin na tataw, awan na puro nagmabagi iti mapayo. Hanggang isulat iti problema, sika iti ayan, iti problema. Gabo tayong marubos mo, nain mo na dagiti poison, iti biyak mo. Amen? So, gabo tayo kinahang ko Diyos, gabo kapag panagipan na tayo makangkanayon, gabo tayo sulat iti mapaspasama, iti naldawal-daw, iti biyak tayo, at dalag iti trahedya, dalag iti didigra, ngayon, saan na nagita, iti mangpirdi, iti makunang at panunod tayo. Saan na iso nagita iti mang poison, iti panunod tayo. Datayo lang iti question nito, no saan tayo nga iturayan, iti espiritu,
Lagi man yung text po tayo, iti tao nga sana nga iturayam, iti espiritu na pagkas iti syudad nga awan iti bakod na nadadaan. Kaya dagiti kapuso, kaya imo na kay mana. So nga kada tayo kapsa, adda kada tayo iti turay nga mangistimar nga kanayon iti alat iti espiritu tayo. Napatig tayo kay kapsa, gamutan once nga dati poison iti panunod mo isulit natin lapad kinga na makapan iti sagana iti Dios. Ipakita iti Dios nagpasan iti dara ni Kristo nga nagari si Dios dahil ta tinag-imbag nga damag inikan na kan iti panakabalin nga mga ramid iti pagayatan iti Dios iti mo so kung namapoy Diyos agyaman ng iti dara mo nagari si Dios pinagbalinak nga amin nga mangituray iti tiyan ko kayang tatkan nalapudan dagiti negatibong umay kanya ket agyaman na tati unos ti paragyan ko ket sika iti kadkadwa ket buy-buyal iti kinasayaat mo so ang talinod ka lang iti natalong na apanunod. Ang talinod ka, iti kalmado nga rin na, kaputa ti Diyos, ilaban na ka. Ti Diyos, kinbukwa, iti pangmalas. Ti Diyos, isublina ti mamindwa. Doon niya, iti napukaw yan ka. Kaya pagbalinan na, anaimbag, dagiti kalaladingit na an-anaw mo. Amen? Yes. So, ang talinod ka lang, kinayako Diyos. Saan mo nga badpadasan nga kontrolan? Dagiti banbanag na saan mo nga kaya nga kontrolan? Saan mo nga kaya nga iturayan, iti tao nga agaramid, iti naimbag, kung saan mo kaya nga iturayan, iti tao nga saan nga umapal, saan mo kaya nga iturayan, iti tao nga agaramid, iti dakas. So, awan iti kalintagam iti tao nga mangituray, nga madati kalintagam nga mangituray, hindi ba una nga espiritu? Una na iti libro iti Psalm chapter 94 verse 13, God has given you the power to remain calm in times of adversity. So, ti Diyos inikan na nga ti panakabalin, na talinaod nga kalmado, iti tiyempo, iti makuna nga riribok, iti tiyempo, iti makuna nga diligra. So, inton tiyempo nga nariribok, saan ka po mga maupay? Inton dagiti planong kan saan nga na ipatumpal, saan ka po maamawanan itinamnama. Inton agad agaramit king kahit imadi, kahit da ka nga padaksan, kahit da rin almad, kahit da nga dadaulan itinagan mo, saan ka po nga masurol, saan ka po mga naglaka nga maupay, laglagi pa. At Diyos inikan na nga di pa nakabalin, na talinaod, iti kalmado, nga higna. Amen? Amen. So kapoy titala ni Apo Jesus, kahit nagbalin tayo, na ari kay papali ti Dios nagturay iti biyang. Ket gaputa sika ket ari iti Dios inikan na ti panakabalin nga mangituray iti espiritu. Inikan na ti panakabalin nga mangituray iti panunod mo. Mangituray iti ugali, mangituray iti karama. So adagin ka iti panakabalin. Kung saan mo nga kaya nga iturayan iti tao, saan mo nga kaya nga iturayan iti siya sinuman, saan mo nga kaya nga iturayan dagiti mangliribok. Dagita ket awan na iti biyang mo. Dagita at adada itibiyang iti Diyos. So iturayam lang no anyatin, ti Diyos kinka nga iturayam. Kontrolam lang no anyatin bagay iti Diyos nga kontrolam. Ket italag mo iti Diyos, dagiti saan mo na kaya nga kontrolan. Kuno ni Apostol Pablo ay libro iti 2 Timothy chapter 4 verse 5 kuno na, but as for you, be clear, hidden in every situation, stay calm, cool, and steady. Endure every hardship. So, at talinod ka, iti natal na nga manunod, at talinod ka, iti kalmado rin na, at taknang ka, kadagiti amin nga barag, ken aganos ka, kadagiti rigriga. Yes. So, ini ka na kayo, iti pakamo na igturan tayo, at talinod tayo na takna, na aganos, kadagiti rigriga. Kaya mo yung, ada dagiti naglakang maumpay ka po kadagiti alsagit na tao. At dagiti naglakapay nga masurod, uray pa iti makunala nga tiyempo. Awan lang, agreklamo na nga, napudot iti tiyempo. At dagiti ba nga jeepney driver iti Manila, diya may sakat ka na yan, nga awan lakat ka darato, agreklamo nga nagpudot. Sana nga napuputan na rin gasot nga inulit na, iti sa uwa napudot ka nagawid, nga permi iti bandog na. Kaya dyan may isa ko na, nagmayat mo dahil nga trabaho, nakatugaw ka lang, makapaspasyarap na, gawa ako tapay di ko kata. Kaya nagawid, nga awan na niya man iti bandog na. Kaya gaputa, makuna nga pirmi iti ragsak na. So, iti adol ditoy, kat maadaan ka, iti naana-anay nga rag-o, kaya maadaan ka, iti nangat-ngato, no istimanam iti alat, iti espiritum. No iturayam, iti espiritum. So, ano ito nagsabi, lagkakipan, iturayam, iti espiritum. Saan mo ay palubos, dagiti poison nga umunod ka. Saan mo ang mabalin alapadan, iti anyaman nga ramidon iti tao, saan mo ang mabalin nga lapadan, ino anya iti umay, nga mabalin mo nga lapadan, no anya iti umunod
dita espiritum. Ket gaputa sika, ket ari, adaan ka, iti maunang pagarian, iti Diyos initkan na ka, iti panakabalin nga mangituray, iti biyag mo, sika ti in charge, iti panunod mo, sika ti in charge, iti ugay, sika ti in charge, iti rignam. Surugyan nga iturayan, iti espiritum. Ket iti inaldaw, ket panunutan, no anya iti intag ti Diyos king ka panakabalin, ket kunang amo Diyos, agyaman ak ti kanak ti panakabalin, nga agtalinaed, iti natal nga panunod, agyaman ak ti panakabalin, nga intag mo, nga mabalinak, iti agtalinaed, iti kalmado nga na, agyaman ak ta mabalinak, iti agtalinaed, nga nataknang kanagiti amin nga banag, kaya nagyaman ang ako Diyos, tamabalinak nga ituran, nagiti rigiga. Kaya mga kamitam na ita, mamatyak kinidiklara, di tamatan, nga madaan ka, itinananay nga rak, o itibiyag mo, kaya makitampay, itiyan adu nga pabor, iti Diyos. Kaya tumandamo kayo sila ita, na iman, iti Amen. Kaya ang makdar kayo sila iti ngomandamay, hallelujah. Kaya trambakan tayo iti Diyos. Iti nananayin nga tinaimbag. Napabalin nga sumunod ka kanya, iti kararan ka po ng Lord Jesus. Lord Jesus. Agyaman na iti darang nga nag-ayos sa iti cross. Agyaman na iti darang nga nag-ayos sa cross. Kay suti ng pabalin kanya, nagbalin na ari nga magituray ti diyak ko. Suti ng pabalin kanya, nagbalin na ari nga magituray ti diyak. Agyaman na tapinakawan na kun. Agyaman na tapinakawan na. Agyaman na tawin na iwayaan na. Agyaman na Agyaman na tinsalangan na. Agyaman na tinsalangan na. Lord Jesus, ited ko king ka ti diyak ko. Lord Jesus. Ited ko king ka ti puso. Itugin ka. Ited ko king ka ti kararwa. Itugin ka. Kahit ko iti barong alawag. Kahit ko iti barong direksyon. Kahit ko safety di kararwa king ka. In Jesus' name. Panayawan mo na ako, Diyos, pinabarang palagpak. Hallelujah. Kaya sa